O maia, o le a tātou tāpai atu i le atua. O maia, ia tātou wala langa fia i le li. Ia tātou wala langa le papa o lo tātou o tanga. Ia tātou ati o na luma male vi inga. Ia tātou wala langa ia te ia i pesi. A wao le li o le atua sili lea. O le tupu te le lava o ia i sili atua o malava. Tātou Tatalo. Le atua e lo mātou ta māsi sili e se, e paia lava lago fio. E pena pese le fai salamo, o lo mātou anganga foi lea i lago fio. E ala le taulanga le whawhetai le whamanu ma le whanetanga. Le ala le mātou te whātangi si ai le mafuta ina e mātou le anganga paia. Ne ia mātou whenei sauninga i le anganga. Le whamaoni ma le ato toa. Ai mawalunga i lava le vi inga o lago fio le atua tama. Ono Iesu Keriso, le au le kale sia o mātou ole mvala watu ai nei. Amene. O la tātou vi ia le atua, i le pese e toru.
O le tatalo I le atua. O le tatalo o le whaafitai. Tatalo o le whaatosenga. Tatalo o nisi o tātou manao. Tātou wifo ma tatalo. Wa uma ona e whaataunuina. Wa uma foi ona e whaiwina. Le wha moe sa whengai malau E.F.K.A.S o au. Kanana fou I Amerika Samoa. Sa mātou whataunu rene, lua vai aso. Sa mātou wa ia timunga. O le maluru. Sa tai ai o mātou tino I le matangi. Le atua. Sa taulangona ai le whawaivai. Sa taulangona ai le musua. A le whapai e. Le tau o mai. Peitai. O lo Āgaalofa. Ma lo wanga le lei. Na e mafuteina ai mātou. O mawhai ai o na mātou whātaunu ure whamoe tāua. Pei o na whaiwina I le nei aso. Le atua. Whaafitai. Sa mātou whalongolongo. Sa mātou mata I lunga o le TV. Wa mātou wāwai atu. Ia I lātou o lo whengai ma le taitaina o lau E.F.K.A.S o au kanana fau. Le taitai fono. Le periskenge, sui periskenge. Le lauraua fongo. Le komiki o le au poinga. Ai maise le au whainga luenga. Sa whengai ma le whamoe. Le tuo, sa whape nā fōi mātou. O lo mātou whengai atua I fōi nui whafo ma le whamoe. Le autoina, sunga I alii pa whengainga. O ao, ti a kono ma o lātou teito alua o tina, ta mā, se o ai whanau. Whaafitai le atua. Whamalo I lo mawhataino I mātou. Mātou langona ina ai le pai mai o le alofa siri ese o lau fia. O whai uina ai le manuia. Sa mātou whalongo longo I mata upu sa whengai ai lau E.F.K.A.S au. Le kai fongo, le periskenge, ma le mamalu o le lau a fongo. Ese le matango fie o mata upu. Ka upu ese sa mātou whalongo ai. Le atua. Pa malo. O ta ape lau E.F.K.A.S au. Ta ape ma le fia. Ta ape malmanuia. I lo mafuta ina o I mātou. Fia mātou umalawa whai unga whai a lau E.F.K.A.S. Pei ona mātou whalongolongo ai. Le atua. O le tasi neo whamoe wa fuafuaina. E lau whai ngā luenga. O le whamoe wa taunu. O le la au o le soifua. O le whamoe sa whau le au, whau le po. Le tō wha le atua sa musu ina ai tai. Ina ia whaia le nei whamoe.
o se fai ngā lotu. Ina ia pu e ina i lunga o TV. O fia vava ai, o fia mata ai. Lau e Kalesia o au i Amerika Samoa. I au na sa o tawina i te tonu o le a onga whawhaiwhau. Bo lewa e le toi wa ai lato. Peitai o le nei wha moe o le a lato. Toi sila ai. Ia i lato sa o tawina. Le atua wha malo. A le ngata i lea. O ta mā, o tina mā tutua, o vaenga ese i tonu e Kalesia, i o lawa i whanau. Si o lātou wawa ai, si o lātou mata, ia i lātou o loo ngā lulu e atu i whafo, tau tua lau ngā luenga, ma whaia lau whina ngā lu. O le ala lea o le nei wha moe le atua. O mātou whaia, ma lo mātou a nganga wha maularo. O lo e si la fia me uma. Whaafitai le atua i lo walofa. Whaafitai lo mafuta mai. Whaafitai lo wanga lelei. Lo pa aia fo i te tonu o le nei pūlenga. Le ta mā, ma le tina, ai maise, le au whai ngā luenga. Mātou uma lawa le atua. Whaafitai lau tusi pa ia. O mātou Faitau, whaalongolongo ai. O upo le ola, upo o te tau o na mātou Sāvali ai, a o mātou iai le nei laurangi. Le atu ai, whaafitai lo nganga pa ia lo mātou Fasioti City. Lo tu mumusu pēa i o mātou mawhau. Ina ia mātou langona ina, le tā ua, tofi matiute wai bala awai. Whaafitai le atua. Ai siri le whaafitai lau fio. Le tā ulanga leana e saunia. Lo warpele to tasi, na maliu o ia, whaasa taulo, tanumia lo na tino le tunga mau. Peita, to e tūla i manu malo mai le tunga mau. Ono lo walofa malo wanga le lei. Whaasauina mai ai mātou mai le loto le angsala. Ia tu maupea i la ua fio lo lava viinga. Lea tu aero mātou tama. E mātou te langona o mātou o le whanau e le ami o tonu i lumo o lau sira whangapai. O tofi matiute o whea uma ngā luenga. O lo mātou ngā lurue ai. To tonu e Kalesia. Peiona e sira fia. Le atua lo mātou tamā. Le wala awina o e mātou. Au na lo ngā lurue. Fora lo whina ngalo paia. Ia mātou te le whamaoni fo i le atua. O ao. Ma o lātou wharetua. Ti a kono ma o lātou wharetua. Mai se le lore e Kalesia i te tonu pa le sāta i tasi. Mātou te reo whamaoni. Mafutanga ta mā. O le mafutanga tina. Au talavou. A o ngā sasā. Faitau wino tusi pa ia a whanau. Faitau pi a whanau. E reo whamaoni mātou. O le ala lea ua tele ai awa noa o whanau. Ona ua le whamaoni mātou e tau fiofi mai whanau. Mai whao songa le ali o le laura. Whamangalo mātou. Whamangalo mātou i mea umalawa. O mātou se sea i rumo lau. Whamangalo lau e Kalesia o au. Kanana fau e pe ona mātou whaalongolongo ai. E fo inisi o Manatu. Ma mawhau sa mātou whaalongo ai. Ia le atua. Na o lau a fio lava mātou taritonu. E te sila fia me uma. Whamangalo fo i lātou. Whamangalo fo i le nei purenga.
to ina martina e mai se la fai Gāluega mai matou uma le atua se ia e whaamangalo le lalolangi atoa le vai a inga e peo na matou whaalongo ai whaamangalo lau fio ia atoa lo matou watunu o Samoa e peo na e sirafia le atua na o lau fio a matou tertonu whaamangalo ia ilatou whaamangalo fōle nei atunu whaamai o lo pe si ai le lalolangi atoa le atua ia e alofa ma whaamangalo avea pea le mariu o lo walopelo Iesu Keriso e mamangalo ai a matou angasala aua matou tatalo le atua tuina atu pea i luma o lau afio whaamoemoenga uma i totonu o lau ekalesia o ao kanana fou i Amerika Samoa matou whaalongo o le manuia fuafuanga e pea na sirafia tele mea o matou whaalongo ai o lo whataunu le atua matou te talo whaamanuia ia i latou o lo taitaina lau ekalesia o ai maise le a onga whawhaiwheau o lo ngālulue ai nisio whaiaonga nisio o lo ao tauina ai whaamanuia lau afio a onga uma le ekalesia i Amerika whaamanuia lau afio ia i latou whaamanuia i ekalesia taitasi hauoi Amerika manua ia e maise foi Australia ma le nei atunu whaamanuia lau afio maua pea le filemu maua le manuia mai lau afio e au na matautua ai lo finangalo matou te talo i lau afio whaamanuia foi le lalolangi atoa o alava fuafuanga meo lo whātou whalongo ai whaamai o lo pesia ai le lalolangi le atua na o lau afio ai mawhai o na fufuru e seina ai me uma whamanuia foi lo matou atunu Samoa e pia na matou whaalongolongo atu i lava o na tuina atu pea i lau afio ia matou talo se soani i lau afio ia i lato whamanuia foi tono o lau pulenga whamanuia le tamā to ina mafutanga whaleanga whamanuia foi le tina la ia o lo taitai le mafutanga tina tonu o le pulenga whamanuia ia i lau ai maisio le au whai Gāluega pa ia le atua nisi o lo maua i mai o le tino le atua e peo na tuina atu i lau afio whaamanuia lau afio whaamanuia i whanau tonu o lau ekalesia tonu o le pulenga le rumanai lea o lau pulenga tonu ekalesia whaamanuia ia i lato whaamanuia lau afio i mea umarapa fuafuanga mea o le whiangai mai matou le atua whaamanuia lau afio o nisi nawa matou talo whatasi ai ma le tele o te talo lilo o le tangata labo ia whaia pea i ai lo lava finangalo ai le o so matou whatauana ono lo lava suafa Iesu wala tuai la matou talo ameni o le Faitauina o le Tusi paia Tusi Faitau o le uruai Tusi a Mose Kenese lona mta upu E.F.K.A.S o te Faitauina le whai upu mua se ia whaangata mai le whai upu e sifuru maleono Kenese E.F.K.A.S whai upu mua e whaangata mai le sifuru maleono whaafonga maia e Faitauina le fionga le atua. Wai loa a tamu lana vāo ewa. Ona tō ai lea o ia. Ona whanau mai lea ia o kaino. Wai ia whapea ne foi. Ua au maua le tangata mai lea li. Ua toi whanau foi e ia o lona uso o aperu. O aperu foi. Ole leo ma moe o ia. A o kaino, ole ngalue whanua ia. O ina atoa o aso, o na watu ai le kaino, ole fua o whanua o le tau langa i le li.
A o apelu. Ua ia avatu foi urua i tama alona lafu. O e pepeti ai lava. Ua sila mai le li ia apelu. A toa malana taulanga. Ai peitai o kaino malana taulanga. Ua ia le sila iai. O na ita tele ai lea o kaino. Ua wha uu lava o na mata. O na whetala i atu lea o le li ia kaino. Sea le mea ua e ita ai. Sea foi ua wha uu ai o mata. Pe a whai e te ami o le lei. E te le maua e ale fia. Ai a whai e te le ami o le lei. O lo ta oto le whai toa le angsala. E wa i atu lona mana o ia te oi. E te pule foi oe ia te ia. Ua whai mai foi kaino ia apelu lona usu. Ua iai foi la ua i whanua. O na tūla i atu leo kaino ia apelu lona uso. Fasioti ia te ia. Ua whetala i atu le li ia kaino. O whea o iai apelu lo uso. O na tali mai lea o ia. O te le iloa. O au ea se leo o lo uso. Ua whetala i atu o ia. Se ale mea ua e whaia. O lo alanga mai a te au mai le leo le toto o lo uso. O le nei, ua mālaia oe mai le. Ua whaamanga mai lo na ngutu e tali ai le toto o lo uso mai lo lima. A e ngalua i le. E leto e fua le lei. Mai ona fua ia te oe. E a vea oe ma mau solo ma wha seva loa ina i le lalangi. Ona tali mai lea o kaino i le li. Ua sili la uang sala. O te le la vātia. Whauta. Wa e tuli au le aso nei ai funga ele. O le alilo au ai o fonga. O le a vea au ma mau solo ma wha seva loa ina i le lalangi. Ai se maua e Fasioti au e ia. Ua whetala i atu le li i a te ia. O le nei, ai se Fasioti a kaino e tauia whaafitu o ia. O na tuina lea le li o le whailonga i a kaino. E le Fasiotia o ia e se maua o ia. O na alu atu leo kaino ai luma o le li. Ua mau foi o ia e le nu o nota. E le tui sae o e tena. Ia whamanuia mai le atua. E ala i lau tau whaafonga, ma lata tau whalongolongo, i lona whetalai mai. E ia te ia lona lava vi inga. O le ata tau pese atu i le atua, i le vi inga e lua se laus fulmaleiva.
o le launga e suafa manu o le atua tolu tasi paia. Le atua tamā, le alo, ma le anganga sā. Amene. O maua o le matua o launga le nei whaitai au. Ma le tusi lea sa faitauina mai le whenga inga tuai. Kenese no mata upo e wha. Ao le whai upo e valu e wha pēa no na faitauina. O whai mai whai kaina o ia a pelu lo na uso. O ia i whai la ua le whanua. Na tūlai atu leo kaina o ia a pelu lo na uso. Ma Fasioti ia te ia. O le Autū e peina mai le tusi a wao le kalesia E.F.K.A.S mo le nei foi aso sā. Āgaalofa ai leo le Fasioti. Āgaalofa ai leo le Fasioti. So se mafutanga lava i totonu o se ainga. I le vā uso o tua whawhine o Matua ma whanau. E whausia ma whawai mea uma i le alofa. O le alofa lea na āmata mea ai le atua. I le Autū o lo au maia le nei foi aso sā. O lo moli mai ai ni langona tāua se lua. O ia langona. Wa mawhai o na tutupuai. Ma to tongo ai to tonu o le tangata i lea taimi ma lea taimi. O le Āgaalofa ma le Fasioti. O le Āgaalofa ma le Fasioti. O se anga e whātino. E ma whai o na whā matala ina ai le taunu unga. O se whai unga po se whiriwhiringa o whai. Le whiriwhiringa o whai a le tangata. Whiriwhiri ai le lei po le leanga. O le Āgaalofa. E whā matala ina ai se Gāluega le lei. Gāluega whesoa soani o whā tino ma whaia e le tangata mo le isi. Gāluega le lei e le ngata i upu matanga. Ai o le loto wa nau. Ma tumu le alofa. E fia whātino ina. O le alofa lea. E whāwai ai mea umar tangata e whai. E taunu ai le manuia. Le alofa lea o lo whāwai ai le manatu la apostolo Paulo. Pena moli mawai le whainga inga fau. Le alofa e ono sa. Le alofa e anga malu. Le alofa e le mita vale. Le alofa e le whawhewhete ina. E le a mio matanga. E le whaita ngō fie. Le alofa e la vātia mea uma. Le Āgaalofa lea e whāwae mai le atua. Le alofa e maua ai le tangata le loto whesoso ani atu. Maanga lai lei atu i se uso lo o mō mea. Se whesoso ani. Ma mau ai le tangata i le loto maulalo e wha maa ngalo atu ai i se tasi uso wanga leanga mai. Ao le Āgaalofa e nau ai le loto ina ia manuia ma le lei le ngā solongo mea uma mo le lumana. Ma lona taunu unga ia taunu le manuia. O le atawa aia lea o le atua. Na ia fofola mai la matanga o le fofoanga. Na ia whāwai ai mea uma i le alofa. Ina ia tū mau ai le tangata ma whāu wau le alofa. Peitai. O le ma whai le tangata. Ona au sia lea vi tuti tā ua o le oranga. E pe ona whai loa mai le atua. O lea ma whai le tangata ona whātino lea anga tā ua. A wawa toi lalo ma whai a ina i le leanga. Le leanga o whāpongi sai nei mata o tangata.
I le malamalama o le atua. A ua whanau mai ai le Fasioti. Pe leo lea e le winga o lo tau whapupula mai le Autū nei tai au. Āgaalofa ai leo le Fasioti. Le tangata e whiriwhiri manau nau lona loto ia whaia le lelei. Ma le tangata e lau lunga ia te ia le tau mo whai e whaia le leanga. O le Āgaalofa. Nā te tau mo whai e apo I lunga se tasi. O lo mana o mia se fisoa soane. Ai leo le nau ina ia tō soina mai lalo. Ma Fasioti. Āgaalofa. Ai leo le Fasioti. E tali whaolinga whapea se atalo o moli mai. I le tusi Faitau o nei tai au. Kenese no matau po whai pu mua e whangata le se fulu mareono. Le tala manino o lo au mai ai ni whiriwhiringa. E ao na whaia le tangata. E whiriwhiri ai le lelei. Po le leanga. E ao le whiriwhiringa kaino ma apedu. E ao le whiriwhiringa kaino ma apedu. I le tala sa Faitauina mai a Kenese. O whamanuia le atua atamu maeva. Ma ua whoina atu ia te la ua le whanau e toa lua. Le tama matua ia kaino malona uso a pegu. Ua tuina atu ai foi mala ua Gāluega e ngā ngālulue ai. O kaino o le ngalue whanua ia. Awa pegu. O ia o le leo maamoe. Le leo maamoe tausi whawhanga ma leo iana maamoe. Ua whapea foi le ngalue whanua. E ngalue ina le pala. E toto ina fua le whatoanga. E whasusu ina ia tupu ma lau ola le lei mea uma. Moli maule tusi Faitau. Ua manuia o la ua Gāluega. Ma ua fua mai fua le lei. O le auso e whialo whani. E pele le mafutanga. E fia ma whai mea whatasi. Ua wha manuia ina le atua o la ua Gāluega le lei ua whai. Ma ua ia whiri ai. Iru ai fua le lei o la ua whatoanga. Whapea ma manu pepeti. Male le lei o la lafu manu. E whai taulanga atu ai mō le atua. O le tala maasani. Ma e whatupu ai pea ni Manatu e tu fasili. Pe ai sea. Watali ai e le atua le taulanga a peru. Ai le ai a kaino. Tali tonu. E ui o la ua Gāluega ua fua tutusa mai. A o le whiriwhiringa tangata. Ma le anganga e whaatino ai. Ave. Ma le Āgaalofa atoa ma le moni. Fo ai le mea sili ona le lei mo le atua. O le anganga lea. E pena tuina toia a pelu. O ulu ai tama o lana lafu. O manu pepeti lava. E Faitau langa atua i le atua. Le foaia a pelu. Watangi ai lona alofa moni. Ma lona anganga fia foai. Mo le atua. Pe ona ia alofa mai ia te ia. Ai a kaino. Ua ita. Ma ua wha u na mata. Fetalai le atua. Pe a whai e te a mio le lei. E te le maua e le fia. Ai a whai e te le a mio le lei. O lota oto le whai to toa le anga sana. Kaino malana whiriwhiringa. Whiriwhiri ai le lei. Peaulele Ioane. Whai mai le matua. Wa whai mai whai kaino ia a pelu rona uso.
O iai foi la ua le whanua. Una tūlai atu ai leo kaino ia a pelu rona uso. Ma Fasioti ia te ia. Le whiriwhiringa lea wa whaia e kaino. Wa le ai se alofa. Wa le ai se Manatu manilangona le lei wa tutupu ai. Ai wa to tongo ae na o le ita. Le ita lea wa langona ai le Feaitau I masui. I lona uso. Wafu ai. Lona whao o le oti I ate ia. Le toto wa masai. Maua alanga mai le ele ele. Le ola mai le atua. O lea wa ave se ina kaino. Ta alofa ia kaino. O siri ai le oti. Na leo le whasalanga o tuina atua I le atua. A pelu. O le uso tu ofe. E ui o oti o ia. Ono seanga o whaatino. E lona uso matua ia kaino. Ai o lo iai le manuia le atua. O lo wha tali mai ai. Ai a kaino. E ola fua o ia. Au lona I unga. O lo iai lava I lunga o lona ulu le malaia. O lo ola. Aua le aise fia e maua. Ua ola. Wha seva loa ina. I le lalolangi. Le tau I leo le abio le anga. Le tangata le aise alofa moni I lona uso. Le aise loto wha maangalo atu. Kaino. O manu maa lo ya te ia le ita. Ma ua se ai lana whai unga wa whai. Ioe. O le tasi lava leo vai inga. O leo langa e whenga I pēa ma le tangata o asa uma. O le ita. Ai Manatu o le ita. Wha meile a fionga le atua. O le angasala. A o le a foile au wala satani. Na te wha to I lalo ina ai le tangata. Ma wha se ina ila ngona ma Manatu alofa. E wha tino atu mo le isi. A o le ita foi. Na te tale pe ina se mafutanga le lei. Ma le whialo fani. I le vā uso. E pe o kaino ma a peru. Le whana ue. A le atua. Ma ila ato umo e umo whaio na mai mo mai. I le nei sau ningo o sāpate o le ari. O te tā ofi. O se wheau mātango o fie. Ma tā ua leo umo whaio na tau mori mai. O le tala le leia le ari. Mo I tātou uma le nei foi aso sā. Pe ona au mai e Autū. Āgaalofa. Ai leo le Fasioti. O se Manatu. O lo au mai ai se wha Manatu. Se wha malo si au. Ai o se lapata inga. Mo I tātou uma. Le wha naua le atua. Ina ia o tātou inoa. Ona wha tino le winga lo loto mai le atua. O lea na o ina I tātou o Iesu. O le alofa atu. Le alofa e atangia ai le amio. O le ala amio. A mio le lei. A mio mama. Le amio soria. O le anga lofa le na. E wha vai ai mea le leuma. Tātou te nau e whaia ma wha tino. Mo le manuia o āina nuu atunu. Ma lo wha pēa le tala le leia le atua e ala I to tono e kale sia. Aia sili ai. Ona pūle ai o tātou loto. E te langona ai le loto wha maangalo atu. I lewa I tamai a te oi. Ma tau mawhai. I au wale le anga. Ma wha to I lalo I nai o tātou tangata.
Tau ole nei lau whātutu ai. Ia Manatua le nei mea. A maua i tātou le Āgaalofa atu i le isi. I la tau o lo fia maua se fesoa soani. O le a telefoi. Le Āgaalofa mai o le atua. Malana whaso mai mo oe maa. Manatua. Fai mai le perfecto o mika. Sole, wo whali atu le atua ia te oe le mea le lei. Se a foi se mea finangano ai le li ia te oe. Pe a o leo ia mea. Ia whai le ami o tonu, ia nau nau i le alofa. Ma ia wheo ai malou atua, ma le loto wha maulalo. I oe le nu o le atua, o lo sila sila ma wha fufonga mai. Ia aua nei a vea wha fita uni. O lo tutupu maria i mai nei o naso. E whai ma papu puni. O le whai no atu au ngā luenga alofa. E te whesoa soani atu ai. Mo le ua mo mia le whesoa soani. Aia Manatua. Ia aua. Nei wha toi lalo ina oe. I mea vai o le olanga nei. Awa o mea na. O lo puni tia ai le manuia o le atua. E ao o na maua le tangata. E wha mamafa leo le nei aso saa. O le Āgaalofa ma le Fasioti. O whiriwhiria oe ma uma i tātou uma i le atua. E whaia ngā luenga alofa mo tangata uma. Whai noa le ngā luenga alofa na saunia ma tāpena i le atua. E ala e lana tala le lei a Iesu Keriso. Le ngā luenga alofa le nā. E au na tātou whātino. Whātua tua matali tonu i ai. Ai leo se isi ngā luenga e se atu. A wao nei o naso. O saini lava le tangata le me manui ai lava o ia. Ai le manatu i lona uso o vai. Ioe, ia Manatua le nei upu. O lau whiriwhiringa e te manui ai. O lau whiriwhiringa foi. E te mālai ai. Ia ua nei peita atou o kaino. Le ola taula malama i lona uso lai titi o apelu. Na ia whaho o iai le oti. A ia peita atou o le Samaria anga le lei. Na ia ofa alofa atu lana ngā luenga alofa. I le tangata na fia maua se lawe ai. Ma le fisoa soani. Ioe, o lau anga ma au whai unga e whaatino. E loai oe o le atari. Ma le awha fine o le atua. Ātangia le alofa i au ngā luenga whai. O le a manuia foi. Le ngā luenga ma le tala le leia le atua. A o, ta ape ai le fono tanga. Tolu se fulu ma le tolu. A le kale sia wha popotonga. Keresiano i Amerika Samoa. E momori ato ai le whawhitai. I mata upu. O la ngona ma Manatu na whalia. Peaulele lau a fono. Sa whafo ina le fono tanga. Tali tonu. O whai unga. Ma tūranga uma wa pāsia. Sa whawai uma i le alofa. Wa tau whaari ai le Āgaalofa. Mole kale sia wau. Peaulele manuia. O le tala le lei. A le alii mo ata iau. Me alofa whaatino lea o le atua. Na whailo mai le ngā luenga maa ea ea. Le leima le atoa na saunia Iesu Keriso lona alo. O lona maliu. Ma lona toe tu mai. O le tai ala sili lea. Wa whai ma wha taita inga mo i tātou. Ina ia o tātou Sāvali ma ola ai. Ina ia tātou maua. O le manuia i lona mālo e whāwawau. Ma tātou maua a tiri ai lava.
Whai mai la Autū. Āgaalofa ai leo le Fasioti. Āgaalofa ai leo le Fasioti. O ia te oe lau lava filifilinga. Ono Yesu. Amene. O le pese, lua se lau, lua se fulu marifaa. Sallo, io ti amo.
o le tatalo whamanuia. Ia tumo mai a tei mātou malau whanau laulangi atoa. Le manuia ma le file mu o la awafia o le atua tamā. E alofa saili mai o lo mātua li o Iesu Keriso. Ile male mafutanga le mo tusia male nganga paia. Nei maso malava e o le whaavavau lava. Amene.